Praise the Lord, hallelujah. Jisu nam pra biswasi khan, family khan sob logote Jisu Krista morom salam dangor janai di ase. Etu Sisa Hoho Prayer Center Kohima te thaka Prayer Center te aha laga rasta ase etu. Tai khan laga rasta compound enika thaki ase. Etia ami bitor te jai kena tai khan la compound khan toh, program khan toh kenika loi ase dikhai dibo de. Ekdam bhal pra loi ase, tai khan laga church te ja rasta toh enika thaki ase de. Bhal pra thaki ase, aro bishi manu bi ahi kena thaki ase. Bishi manu ahi kena gana kuri ase, prarthana kuri ase, aro alag alag kam pra bi modot kuri ase. Manu tu ashirwad pabo nimite na, enika kuri kena thaki ase de. Etu karne apuni khan bi ahibo naparile bi, gaon mongsu te alak alak jaga te thakile bi, morom pra prarthana te yad kuri dibi, modot kuri dibi, ashirwad pabo karne pray kuri dibi de koi kena request kuri ase. Enika program loi ase. Etu Naga Sisa Hoho Prayer Center ase. Tai khan laga church bahar te bi hall bonai kena thakise. Enika bhal pra thakise de. Praise the Lord, bishi khushi paise. Enika laga program te bi ahi kena biswasi khan prarthana lobole dia nimite, blessing pabole dia nimite, ami bishi khushi pai kena Isor ke thanks di kena prarthana kuri kena thaki ase. Etu video dikha khan, huna khan sob opor te bi Isor pra dangor blessing kuri dibi koi kena janai di ase. Thank you.